Welcome to Explore with Triple A. We are back on the road. Dis wan, if wi nɔ bin du am, a tink se wi Fourah Bay pipul dɛn, dɛn bin dɔn gɛt inɔf ɔf wi. Di las vidio we wi ɔplod ɔf Menchum kɔmyuniti, if yu chɛk di kɔmɛnt sɛkshɔn, i luk lɛk se di Fourah Bay vidio we wi dɔn ol se bikɔs wi nid 5,000 vyuz, na di Mountain Court fu Latong vidio, di Fourah Bay pipul dɛn se nɔ, enough is enough. Ɛvribɔdi bin de wet fɔ dis patikyula vidio. The video is here. Na Upgun wi de so rayt naw. Wi de fɛn Ross Road. Hey! Dis, a tɛl yu, fɔ rial do. I luk lɛk se Fourah Bay fambul dɛn. Una dɔn kɔmɛnt te. Una bin fil se wi nɔ de yɛri. Wi de yɛri, bɔt wi tɛl una se na 5,000. Ɛniwe, na 4,500 i de naw. Lɛ wi si wetin dis patikyula vidio ebul fɔ du. Ya na Ross Road. Na una sɛn wi o, Tom Tijan. Yu mɛmba? Mink Jawando, Umi Zub, Evangelist Kai Abraham. I bin awtlayn sɛf. I se Small Police, Fourah Bay Road, Ross Road, Cline Town, Savage Square, Malta Street, Patton Street, ɛn Kissy Road. Ya na Ross Road. Na de wi stil de so. On your left, yu no Ross Road Police Station, nɔto so? Aha, na in dan de. Yu sabi di yad rod fɔ go insay di baraks? Oke. Na una sɛn wi. Craig Toff, Drez Kingham, Tell God Thank You 215, Will Han, Rashid Smith. Na una sɛn wi o pan dis waka. Wi dɔn kam Fourah Bay. Lɛ wi si wetin Fourah Bay ebul du na dis chanɛl. Bikɔs fɔ di tɔp wan rayt naw, afta una bigin sɛn wi, Mountain Court fu Latong, na dɛn dɔn de nɔmba 1. Lɛ wi si aw Fourah Bay go andul dis chanɛl. Ɛniwe, if na yu fɔs tɛm dis fɔ kam ya, tɛnki, tɛnki. Ya na Explore with Triple A. Na ya di wan dɛn we de na di dayaspora de sɛn wi we de Salon, lɛ wi go waka fɔ dɛn. Fɔ se duya, i te we dɛn si so so ɛn so so kɔmyuniti. Ɛn wi go ɛp una fɔ si am. Na Fourah Bay Road wi de so. Fourah Bay Road, na de wi de so. Wi akchwali de fɛn Kennedy Street. Bɔt yu no wetin yu fɔ du we yu kam ya, nɔto so? Subscribe, layk di vidio, ɛn nɔ jɔs layk am, yu kip am to yusɛf. Shia to ɔda pipul dɛn we yu fil se go bi intrɛstɛd in wetin wi de du na ya. Dis patikyula vidio na Sɛptɛmba 2021 na in wi du am. Just in case yu de kam ya naw 2022, 2023, na Sɛptɛmba 2021. Wi de kam ɔp Kennedy Street. Wɛn las yu si Fourah Bay kɔmyuniti? Dis vidio go bi tu pat vidio. Fɔ rayt naw, dis na pat 1. Wi gɛt fɔ kam bak na Fourah Bay. Bɔt na we wi si aw una andul dis wan ya, na in go bring wi kam bak na Fourah Bay. Ya na Canteen Street. Canteen Street, Fourah Bay. De insay. Tek tɛm wach o. Bɔt ɛniwe, Na so wi de du na ya. Di rod dɛn, lɛ wi de go nɔmɔ. Yu, na yu go disayd. Bɔt wi de tek Canteen Street te i go Savage Square. Te yu si di poda poda dɛn. A nɔ no if dɛn dɔn kɔmplen to yu se di poda poda dɛn rayt naw. Ya. Fɔ di bayk dɛn, wɛl, yu ɔlrɛdi no. Bɔt fɔ di poda poda dɛn insay Fourah Bay, lɛk di Abbott Street, Argyle Street, di poda poda dɛn de wɛr insay ɔnda. I nɔ fɔni sɛf. Bɔt na Canteen Street wi de so. Si aw dɛn de kam naw? Ɔrayt. Lɛ wi kam Savage Square. Canteen Street, Savage Square. Nɔ, if yu pas kɔna ɔnda, yu go go bɔs Kro Jimmy. Bɔt dat na fɔ anɔda vidio. A tɛl yu se, lɛ wi si fɔs aw una andul dis wan. Dɛn wi go waka insay di Fourah Bay bɛtɛ bɛtɛ wan. Yɛ? Oke. Ya na Savage Square. Wi wan tek am go ɔp Kissy Road, dɛn wi kam dɔŋ Dan Street. Wi gɛt fɔ kɛr bak on yu lɛft yanda, Argyle Street, Malta Street. Wi de kam. Yu no se i nɔ izi fɔ waka naw. Lɛ wi go ɔp fɔs. Green Lane on the right, dɔn pas am. Nɔ no, ɛ? Di kayn dɛn kɔmyuniti ya chalenj wi o. Wi dɔn kam Kissy Road. Savage Square, Kissy Road. Na Dan Street actually wi wan tek am frɔm tɔp te go rayt dɔŋ. Wɛn las, Dan Street. Yu no se Dan Street naw dɛn gɛt di pak, Dan Street Parking Ground. Dɛn yu gɛt Laura Dove, Railway Union Hall. Yu mɛmba Railway Union Hall, Laura Dove? Oke. Yu dɔn si am, ɛ? Yu gɛt di polis post naw, na Dan Street. Di Dan Street Parking Ground of itself, ya. So wi de go dɔŋ. Actually, wi go tek Dan Street, wi de tek am stret go dɔŋ Davie Street, wi go jɔs bɔs rayt in front of di Fourah Bay Mosque na Davie Street. Stil de Dan Street. De bring bak mɛmɔriz, ɛ? Yɛs. Ɛn na so. Yu we gɛt fɔ go Disɛmba naw, ɔl di pat dɛn de shek shek naw. Yɛ, wi de go dɔŋ Dan Street. If yu no se yu fɔ go stret na Argyle Street, a tink na ya Val in garaj bin de. A nɔ no if na in stil de ya. Tɛl mi to dɛn. It's not Jordan Street wi de go dɔŋ. Wi krɔs Canteen Street egen. Ɔl di kɔna dɛn. Jɔs imajin kɛkɛ, bayk, poda poda de yakpa Fourah-Bay rayt naw. Davis Street Mosque, Fourah-Bay Mosque na Davis Street. Wetin wi de kam du sɛf? Wi de kam tek Oxley Street. Lɛ wi go na Fourah-Bay Field. Na so wi go du. Yɛs, a tink wi de tɔn ya. Wi de tek Oxley Street. Go ɔp Fourah-Bay Field. Wetin yu mɛmba fɔ dɛn kɔna ya? Wi krɔs Canteen Street egen. Wi go ɔp Oxley Street. Una ɔl we bin de aks fɔ di vidio. A nɔ put nɔmba sɛf bikɔs a put nɔmba ɔn Mountain Court dɛn yon. Bɔt dis wan, a nɔ de put nɔmba. Na Fourah-Bay Field fɛns yu de si so. A nɔ de put nɔmba atɔl. Bɔt lɛ wi si aw una andul dis. Dɛn wi de kam bak, wi kam du di pat 2. Lɛ wi si if wi ebul fɔ ɛnta Fourah-Bay Field. Bikɔs i dɔn te, nɔto gem naw, if na fɔ kam pre naw. Wi wan si if wi ebul ɛnta na ya. Bɔt i luk lɛk se i lɔk. Nɔ wach ɔp yanda o. Yɛs, i nɔmɔ te tide. Dɛn de du am na Salone. Man dɛn. Kam ɛp wi ba. Bia, ɛp wi. If wi ebul fɔ ɛnta. E, i se pas wi tot wetin wi de waka wit go insay o. Wa yu si? A gɛt fɔ tɛl una pipul dɛn o. Wi nɔ go ebul tot wetin wi de waka wit go insay. A gɛt fɔ tɛl una pipul dɛn. Naw dɛn lɔk di fil. Yɛ, kam tɔk to dɛn fɔ wi go de. Yɛs. Udat wi fɔ go mit? Yu dɔn si. Wi wan go insay di fil, mek unasɛf ebul si aw Fourah-Bay Field de, Sɛptɛmba 2021. Bɔt i luk lɛk fɔ se i nɔ gɛt fɔ apin. Dɛn se di pɔsin we gɛt di ki, lɛ dɛn luk fɔ am. Lɛ wi wet smɔl, lɛ wi si. Yɛ, dɛn stil de rayd bayk insay ya, dɛn stil de rayd baysikul. Bɔt wi bin jɔs wan go pas insay di fil, mek yusɛf sɛf ebul fɔ si aw di fil tan lɛk. Dɛn se di pɔsin we gɛt di ki nɔ de. So na mɛsej o fɔ dɛn ɔl gɛt di ki na di fil. Wi dɔn se wi wan go insay mek unasɛf si, bɔt di pɔsin we ol di ki nɔ de. Ɔlrayt. Yu no se if yu go dɔŋ so na Fly Street, bɔt wi de go stret, wi nɔ go dɔŋ Fly Street, wi wan tek am Kennedy Street, so dat at least wi kin ebul si di Kennedy Street Mosque ɛn wi kin ebul si Municipal School de. On your left, yu si am, Kennedy Street Mosque. Ya na Kennedy Street. Yu mɛmba we wi tek am kam ɔp, na Canteen Street wi bin pas. Oke. Dɛn wi kam Municipal. A don't know if dɛnsɛf yon get lɔk. I luk lɛk fɔ se ɔlman de lɔk in get. Yu si? Nɔ di wɔd dat. Bɔt at least wi ebul si insay smɔl, nɔto so? Municipal. Wi stil de Kennedy Street. Wi de go dɔŋ Kennedy Street, dɛn wi go tek am Fourah Bay Road. Dat na di plan. Kennedy Street, Fourah Bay Road, Fourah Bay Road. Man, yu wach nɔmɔ naw. We di rod dɔn it, it. Si am, eh? Nɔ no ustɛm Roads Authority go kam na ya fɔ kam fiks am. Bɔt i rili dɔn bad. Si di potholes dɛn. Fourah Bay Road de render big big service to wi commuters dɛn. Wɛl, lɛ wi jɔs lɛf am so. Da pat de frɔm Cline Town to Kennedy Street, na strɔgul. Na rial strɔgul. Roads Authority, I don't know wetin dɛn kin de wet fɔ. Fourah Bay Road. Wetin wi de du sɛf? Wi de tek am dɔŋ Taylor Street. Taylor Street. De si, eh? Wetin wisɛf de si, na yu de si. Fourah Bay community. De go dɔŋ Taylor Street, mit ɔp Campbell Lane. Yu lɛf. Yu nɔ sabi sɛf. Campbell Lane dis, bɔt wi se wi de go tek am go ɔp yanda, i nɔ go kɔrɛkt. Wi de tɔn bak. De tɔn bak. De kam bak ɔp Taylor Street. Fourah Bay community, September 2021. Afta wi Fourah Bay fambul, eh? Hey, afta dɛn andul wi, wi nɔ gɛt man upload ɛni ɔda vidio pas Fourah Bay vidio. So unasɛf, una sho wi di lɔv. Lɛ dis vidio bi nɔmba wan. Nɔ fɔgɛt se wi gɛt a playlist we wi kɔl Sierra Leone Road Trip. If na yu fɔs tɛm dis, chɛk di playlist. Ɔda eria dɛn de we wi dɔn waka o. Bikɔs sɔm man kin kam, i nɔ kin no se wi dɔn go na ples dɛn, i de kam sɔjɛst dɛn ples dɛn de. Wi dɔn kam bak na Fourah Bay Road, we i bi se na ples we wi dɔn go ɔlrɛdi. Bɔt if yu chɛk di playlist, yu go si eria dɛn we wi dɔn go, ɛn if yu nɔ wach am yet, yu kin wach am, ɛn if wi nɔ go de yet, yu kin sɔjɛst. Nɔ fɔgɛt se wi gɛt a membership scheme we wi de stat sun. Bɔt wi wan mek wi de build di subscribers count fɔs. And in saying that, wi want fɔ tɛl plɛnti plɛnti tɛnki to ɔl wi 2,000 subscribers dɛn. Yay! Yɛs, in case yu kam 2020 wetin 5, yu kam wach dis vidio. Eh? Lɛ yu si, una bi 2,000 subscribers da tɛm de. So let's see how Fourah Bay kin opin di subscribers count fɔ wi. Ya na Lower Savage Square fɔ go dɔŋ na di Quay. Na de wi kam so. So, Savage Square, Lower Savage Square, na de wi kam so. Dis pat na di Bolouri entrance, di Bolouri Freetown Terminal. Na in dis. Wi nɔ sɛn natin fɔ kam pik ɔp. Wi jɔs kam sho wi fambul dɛn nɔmɔ. Lɛ dɛn si aw wi de. So wi de go bak. Una fɔ share di vidio. Mek mɔ pipul no se dis na wetin wi de du. Ɛn ɔl di pipul we de rich awt to wi jɔs fɔ aprishiet wetin wi de du, unasɛf tɛnki. Na una na di rizin way mek wi de du dis. A nɔ bin no se na so bɔku pipul de na di diaspora we dɔn te dɛn nɔ go Salone, we dɔn te dɛn nɔ si dɛn eria ya. Yu no se na Bishop Johnson Memorial School na in fɛns dis, eh? On your right. Wi dɔn pas di entrance dɔŋsay. Dɔn kam bak na Fourah Bay Road. Wi de go ɔp Savage Square. Wi de kam tek am Malta Street. Pat 2 go gɛt dɛn ɔda kɔna kɔna strit dɛn. So wi pas ya jisnɔ, eh? Wi tek am Malta Street. Mɛmba ya, eh? On the right to the late Pa Udi. Yu no ɔl di big nem dɛn na dis strit. A yɛri yu we yu de kɔl dɛn ɔl. Hey, Malta Street. Wi kam tek am Eastern Street. Padi, tek tɛm wit wi. Eastern Street. Wi kam tek am te go ɔp. Yu no se na di Ramos Cole building dis on the left, ɛn di wan on the right na di Bethel Methodist Church. If yu dɔn de wit wi te wi rich na ya, tɛnki, tɛnki. Na una sek mek wi de du dis. Wi gɛt fɔ gɛt pat 2, bɔt dat go bi aw una sho lɔv to dis patikyula wan. Nɔ fɔgɛt se mi na Triple A, still a man behind the mic. Till we meet again on another video, enjoy the rest of your day. Tɛnki.